Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata ni debata nagabe turpuk jamita di hita. Ima natar surat di surat ni Apostel Paulus tu Ria Rom. Bidusada ayat sada tolhas tu ayat pitu. Roma bidusada ayat sada tolhas tu ayat pitu. Hujau ma di tatapayutiu ma takas. Au surat tinongos ni si Paulus na poso ni Jesus Kristus natar juga be apostel jala pinapulik tu ulaon mamaritahon berita nauli nasian debata. Ima di parbaga-bagahian di akka surat na badia marhite-hite akka panurirangna. Taringot tu anakna Jesus Kristus Tuhatai na tubuh sian peparan ni si Daud ia dagingna. Naung gabe tadap anak ni debata na marhaguguan manghuton toddi na badia dukehe ibana sian hamatean. Sian ibana hujalo hami asini roha dohot tohonan apostel mangalopokon panguluyon di hapursiaon tu rohani saluhut bangso alani goar nai. Sian nasida donang hamuna jinoni Jesus Kristus mandapoton akan nahina holongan ni debata jala akan nabadia na jinonai na dihuta Rom. Asini roha madihamu dohot dame sian debata amata nang sian Tuhan Yesus Kristus. Ido yang go saat ni turpuki. Selamat Advent madihita. Hamu kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Advent nunga pa opat halihon ta ulahon di bagasan tikioma na parpudi. Totu molosian pangatusion na Advent ngata boto tahe lapatan ni Advent ado lapatan ni Advent haroro ate kedatangan ise do nata tomu totu Kristus Yesus di debahamunu aeng adong do konsep manomunomu di bulan 12 alaniaha akana naung marumah tangga ya nakonna di tomu-tomu maya nakonna anggia ronian siang pangaratoan si hol rohana jala moloro ya nakonyon nang pena so marumah tangga dope alai di pangaratoan alamar sikola do karijo si hol do rohana ro mandapoton natorasna natutuana ubeni ido molodung di pabua isarana oma tanggal 25 Natal rope au tanggal 27 ala disido Natal keluarga asarap martangiak kita di Jabuta di paradi dun sian huria acara atong Roma au di tanggal 27 ro oma nak ngamar nipi-nipi mulai tanggal 10 walu mulai ano borngin ta coba manon ati tung marnipi kan alay nang pola di pabua padita nipina dangina rumikot alay bohado panumunomuon ditiki na laut taboto iya nakotai nengro totu adong doon di boto mahasuluan ni geleng na apa makanan kesukaannya iman no dilopa di tanggal 27 alay molo isarana di pangido sang bedua unang dilopa sonari ano pe di tanggal 27 kan ido nuaeng sotung basien non dang pola hudokon jauh kamu padita daong lo maholak kamu mangalang alang apa goda kunatalon sotung marsai anu padita itong molonan jagalun ubeni ido panumunomoni digohi mai Advent parjolo satu paupaton taingok dope Advent parjolo unok na manang na dio dolhon ima pakirimon hope na paduahon love holong kasih na patuluhon joy lasni roha na paupaton sadarion ada teh, tabo do, dame, peace, ido namian di rohani ganuk jolma, jalamoloro ya nak komunai, totu digohi mana opat advenon, pakiri memuna asa mula kibana digohi, dungi na paduanakin love,
holan alani holong do na paborhoto kita manomu-nomu. Kan idon wai. Coba yang kita nantikan itu adalah musuh. Tak mungkin dinantikan. Ima it sarana. Molo taboto musuh manang alon na ro. Gariada baisdo. Carata lau manomu-nomu ibadah. Dang apala adong nanggo otik las ni roha. Alay na tatumu-tumu ima nahina holongan. Lubisian anak tai amang inang. Ima si bahenot talau manomu-nomu. Taingo do boha parhuta bona paso gitahan. Moloro presiden ado na dibain ado werengi pitor di parade do umbul-umbul di paias sudah dalan akadalan na marlubang-lubang boy gawe di sopol pakai semen asa boy dinggan musi bagak. Yes, karena apa? Yang disambut adalah orang yang besar dan yang dikasihi. Geriada di Pajongjongjo ada dana SD lu mabain umbul-umbul lana asing. Ini adalah bentuk dari sukacita menyambut Kristus. Marasing dunia na manginang molo taingot adorang so covid nuaing molo ro sian Jakarta. Molo najulu ro tulaku torin kan di tanggal 23. Pakai maju tanggal 23 sa taingot anon maracara di jebut tabe kan. Dungi di dokom ma asa mangarade diri tanggal 23 rotu laku sen Jakarta di pabodo on tu tetangga sa RT sa RW pabuahon itu laku par Jakarta sugari parsiata ribana alaina roon sen dolo sanggul dang apala songoni hebo ni mana pabuahonon ola nalani sian Jakarta lama sian Cibubur torin kan rotu laku sen Cibubur torin na matong oma torhebo matong sa rumah tangga do suri akka sa RT sa RW holan lau pabuah konon alai dung nuai dung masa covid molorotu lang na sen Jakarta dang di pabuay sen Jakarta ala covid kan idun nuai dang apala di pabuah mabiar gariada unang manian ro itu luarion tuja buku molo dung mula tulang nai kan ido ada perbedaan nanaing idaot ta ima nalaho manomu-nomu Kristus hobar tutur bukon didok nakitomu maibana na pinarbagan ni Jahoba. Ada yang disuarakan oleh panurirang sian padan narobi. Ada Kristus Raja Mesias anak ni dibata imana tatumu-tomu marhite turbukon adven na paupaton odolan na ima dame tari damai sian hata tabi manang tangi yang apostolik na tarida diturpuk tai molodung tajaha rom bidusada ayat pitu juk doon gabe tangi yang ni akapadita molo mamuka isarana di partangyangan di dokma asini rohama dihamu dohot dame sian debata amatanang sian Tuhan Yesus Kristus. Ola ditiki majahot do boy hamu molo neng marzami tadang boy yang madokoni. Ubeni molo disukukan asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata dohot sian Tuhan Yesus Kristus labo do. Geriana ditikin nalaho mabigi jamita iba tangyang paborhat totong do hata dame. Dame ni debata nasumurung sian saluhut roha ima mangaramuti ate-ate do pikiran muna ido na ikon rikot tanak di bagasa rohata dame holong ni Kristus asini rohana jadi dipatu pamasuraton rombi dusadaon songon tabi sian apostel Paulus tuise do tahe hurian adong di Rom sarupa dohot panulisan ni surat modern molo surat modern kan adong pertanggalan tempat dungi didok pengirim manang panongos nama nongos dungi hal manguduk mamusik kepada yang terhormat kan ido jojokna kemana surat ini akan dikirim tari rasongoniman nama masa diturpukon alai dang apala di Papua ima taringo tu penanggalan dari surat ini sendiri holan alani penelitian do ubain na boy Jepang sadi hari do si Paulus manuraton suraton buasa ma di ayak sada iko patorangon na isi do si Paulus au surat dinongus di si Paulus na poso ni Kristus Yesus
na tarjo gabe apostel. Adong dua panadaon na disi. Na parjolo ima gabe na poso ni Kristus. Na paduahon gabe apostel. Dua penekanan. Suku-sukun. Na so diboto hala rom do naing manang so ditadda si apostel Pauluson. Mungkin seperti itu. Molo hupabuan waing isarana tuhamu ditikin naing marjamita nakinau iya goarhu ima padita ririn mairlina pasti do konal maus patadaw diri hape ngopat bulan di sok kanido alai Roma apostel Paulus di patadaw ma iya goarhu Paulus na poso ni Kristus Jesus na tarjou doau gabe apostel ninna takas do taboto pernyataan dalam bahasa Indonesia juga tak kenal maka tak sayang, dungi diuduti mose do halak bata molo sinukum marga asa binoto partuturan. Jadi dung diboto do marga asa diboto partuturon. Alai dison takas ma asa taboto. Iya huria rom dada nasi Paulus na pajongjokon. Alai rikok ma ditiki di patakas si Paulus isi do hadirionna. Siapa si Paulus itu? Supaya orang-orang tidak lagi salah mengenal Paulus. Yang tadinya dia tahu bahwa Paulus ini sebagai pangalili halak Kristen, alai dung nuaing dung tarjoi banasian haholomon tu hati urun gabe takasma ia au na poso ni Kristus doau. Boy do hita pabohon identitas ta manginang marite parkarejuata parbica doau. Alai parbica ni Kristus. Boy do hita mandok songoni. Au par tiga-tiga doau. Alai par tiga-tiga nati nongos ni Kristus doau. Ia au cikgu guru doau. Pangajari doau. Alai pangajari nati nongos ni Kristus. Ia au polisi tentara dot akka aparat nasi. Alai nati nongos ni Kristus doau. Ia au parengge-rengge dot akka tukang parkir do loko. Alai nati nongos ni Kristus. Boy do hita mandok songoni. Manang nagodang do akka haholomon hagolapon na tapatupa ubay nasot boy do pehita mandok siapa kita identitas kita emay isi doau dia dopan ni Kristus nung ngatakas tahe di batado na mamilitao di pangulot kon nuaingon manang na masih dalam tanda tanya aku belum layak sebenarnya sebagai pengikut Kristus. Alai si Paulus di patadahon ni asa takas pajowon ni Kristus di bana asa takas panadaon ni halak na di Rom isi do si Paulus dohot ahado tujuanna Roma nongo surati didok nakin dia yak sada ima na pinapulik do si Paulus laho mangulahon mamaritahon barita nauli. Orang apostel doa manginang boy mamaritaw barita nauli totu daong songon ama tu yanakonna ina tu yanakonna anak kon tu natoras na peboy do gabe mamaritahon barita nauli. Sadar tak sadar dari anak kecil kita sering belajar. Sering sekali kita belajar dari anak kecil. Ubay ni ido unang met-met taida akan na uposo siya kita. Seolah-olah kita tidak membutuhkan pengajaran dari orang yang lebih muda. Nampe sipata boy dosian pengalaman lebih banyak yang perlu dibagikan dari orang yang lebih tua. Alai manatita sotung neang pakilalata mamereng halak naupo sosiak kita. Seolah-olah ilmu kita lebih banyak dibandingkan ilmunya. Ubani ido didok muse ahado tugasna. Napa duahon tugasna imatakas ma di ayat 5. Boy do ditampilhon di slide amang di ayat 5 didok disi mangalopokon pangoloion dihaporsiaon tu rohani sandok bangso. Di hata Indonesia didokon aku datang untuk menjadikan orang lain percaya dan taat. Molo didok disi mangalopokon dang pok dang songonya teh mangalopokon disi masukna asa tanak do hatai boy halak mangyuton ibana. Apakah melalui kehadiran kita di gereja ini mengajak orang lain percaya dan taat? Manang na harorota mabain halak gabi berbeda. Boy do tahi songon ni masa boy molobor hati bana dang sian bohal songon si Paulus asini roha. Kalau itu tidak benar-benar tertanam di dalam kehidupan kita, maka sulit sekali kehidupan kita menjadi saksi Kristus. Marhite aka pangulaota. Ido
na didokna pangalahomi parangami imanagabe jamita na mangulu. Itu adalah menjadi khotbah yang hidup di dalam kehidupanmu. Atong tatomu-tomu may bana borhat markite asini roha dohot panguluyon di haporsiaon. Molo didok taat ala taatu sido, hidupku ini bukannya milikku lagi tapi milik Kristus. Ubay ni ido molo hita adong isarana panangga di jabuta kan pananggat tado ita dokon dung pananggat tai isarana molo tadokon diam torina kan ala dong tamu misalna alayunang matong didok guar ni pananggana si hantam kan roma tong tetangga manobok jabuta hantam torina kan baru songon itu tuh lau mandokon asasi pananggai dang boi alay di bay matong guar na suman asasi atong pananggai patadahon iya hita na punasa pananggai molo Kristus na punasa hita totu ikonuduk do hita tu ise na punasa ngoluta. Marilah amang inang na poso bulung dana sikola minggu naro tu bagas joroon gabe pangului mahita satia mahita ayadong dosa da ede na huingot heado sini kita mangidehonon hati sebagai hamba. Ku tak membawa apapun juga. Tapo to tanya di nang patadahu AKBP eti dang diboto torinna kan. Taide hoda isi nama boto, isi na sama boto sip maju anon sursar. Ku tak membawa apapun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali. Inilah yang ku punya, hati sebagai hamba, hati sebagai hamba.